Hello guys! For today's video guys, mukumbati na po ta diri sa probinsya. So naatay lampas, naatay bara, ug naputay tubig. Kay mananom dayta og saging didto sa atbang. So mo na dagway na to guys. So mo na nga area ang ako ang tamnan. So baklay na ta diri dapita guys para makadto na ta sa ato ang area kung asa nabutang ang akong mga kinuha nga mga saha sa saging. So nanguha ra pud ko og saha sa saging, diha ra pud ko sa atbang. O kita ninyo na mga sagingan dito. Dito ko nanguha guys. Pero nangayo ko sa tagiya ni agi man tagiya dire nangayo pud ko kay may na lang ni matamnan po ning area na mo dire gamay ra gud akong gipangayo guys kay may nang matamnan nato maski isa ka buok duha ka buok or pila ka buok atong makuha natay mapupuhon. So diring dapita guys kita na ninyo diha nga ako nang gitabunan og lukay kay init kayang panahon mo nang ako nang gitabunan kay para dili sila malumoy unsa tawag ana kanang dili mga matay ba. So ingani kabagnot na ding area guys. So kailangan na to siya lampasan. So diring dapita nagsugod na ta og bungkal kay mahimo naman taglungag ani kay para ato namang itanom ang saging. So hapon day ni nahitabo guys no kay mas maayo man day ay kung mananom kuno ta og mga lagot mo or bisan unsay mong itanom dapat hapon ka magtanom kay gikan sa hapon tibuok gabi dili man sila mainitan samantalang kung buntag ka mananom gikan sa buntag hangtod padong hapon init man kaayo so dili gid sila kanang mamatay gid sila tungod sa kainit. So mas maayo daw ang hapon. So nakita nanyo diring dapita guys nga nagkumbatig hapon ko dihag bungkal o natay gid diha nga mga saging kay ato nang gisukod-sukod unsa kadako ang lungag unsa pud kadako ang saging nga atong itanom kay kailangan man daw guys nga lalumon daw nimo pagtanom kay para og maghangin-hangin dili daw na sila mga tumba kay dagko naman sa niya akong gipanguha good guys o ingani nakadagko kay ingon pa nila isa kuno ka tuig ani mamunga na ako guys wa man ko kabalo ani isa ka tuig bapod ni mamunga kay wa man ta kabalo kun sa una ni kay sa una sa Bohol di jud ko hilig aning tanom-tanom kay tanom saging tanom mais ug unsa pa ni diri ra ko sa Mindanao ni nakat-on ani mga trabaho kanang mamanday bisag unsay trabaho diri guys wa gyud na ako nahimo dito sa Bohol sa una kay ako dito sa Bohol igo ra ko nas balay moadto lang mi sa among uma sa una naman may kabasakanon didto pero mo tanom ko inig human ako tanom kadiyot lang tanom padapli na ko diha sa kilid adto na ko sa balay-balay diring dapita guys di man ta mahimo nga magluya-luya ta diri di man ta mahimo nga magpuyo-puyo ra ka sa balay kay naman kay pamilya so kailangan jud ka mukugi pag-ayo no. So ato ang bana diring dapita guys wala ni katabang kay nilakaw man siya nya wa man pukoy lingaw sa balay o puslan man watay lingaw sa balay magsige tag pananom may nang maabot ang panahon makapupo tas ato ang gitanom. So diring dapita guys ato na nang gibutangan og tubig kay para mabuhi gid siya kay para dili pud sayang ato ang effort ingon ana no kay lisod pud mananom kanya dinhi mo butangan og tubig nya madaot mamatay sayang kaayo nya diri lang tataman guys daghang salamat buyers.